Nyang keudua, ureuëng nyang hana geupeuamphon desya malam nyoe, yaitu ureuëng nyang namimah peusuna-peusuna. Jadi geupeugah ateueh roh jih jameun na sidroe lamiet. Buet lamiet nyan peusuna-peusuna gob. Jadi kareuna seuring jipeusuna-peusuna gob, sehingga geupeubloe lamiet nyan. Ya, watée geubloe hana soe bloe. Sehingga dudoe jibloe lé sidroe ureuëng kareuna hareuga na diskon, murah bacut. Barô lhée uroe trok u rumoh gobnyan dimulai ju peusuna. Peutama ijak bak ureuëng inong, jak peugah, "Hai kak, peue nan teupeue droeneuh?" "Hai hana, hana tapeugah peue teupeue teuma." "Lakoe droeneuh ka geumita dara barô, aneuëk dara laén ka geumeukawen." Man tanyoe ureuëng inong ban tadeungoe lakoe meukawen laén kon beureutoh até teuh. Sabab pakon ureuëng inong beungéh watée madu? Kareuna yuk. Yuk gaséh sa. Meuseu nyang beureukeun nan tujoh malam sajan limong tanyoe sabe. Ban ka kawen laén, ka lam limong gob lhée uroe. Beureukeun meuseu watée geupuwoe keu geutanyoe bandum, meuseu geubloe euncien dua mayam inoe. Nyang beureukeun meuseu geubloe geutanyoe Honda nyoe ka geubloe keudeh. Keu geutanyoe geubloe Honda Vario nyang ka 2004 geubloe. Keu inong barô nyoe geubloe Nmax nyang barô. Ya, ban ka sakét até di tanyoe. Ya, geupeujeuet beungéh ureuëng inong ka. Geutanyong lé ureuëng inong nyan. Jadi kiban na cara teuma peue iéleumé tapakèk bak bunoe beungéh keu inong muda. Ngon bèk galak geulé, ngon bèk geuwoe keudeh, beugeuwoe bak lôn sabe. Na cara geupeugah. Kiban cara? Neujak aju keudè neubloe sikin saboh, beutajam beujeuet krot bulèe yapha. Nyang peugah, ipeugah lé tukang peusuna nyoe lamiet nyang geubloe lé gobnyan ka. Ya, watée lakoe droeneuh teungeut meugroe-groe, neucok sikin nyan neukrot janggot lakoe. Janggot nyan tapeugöt ka jimat eunteuk. Tapeugöt ubat ngon bèk galak geuh keu peurumoh keudua. Ngon bèk galak keu peurumoh, oh, ka paih that meunan. Jadi beudôh ureuëng inong nyan geujak aju keudè, geubloe aju sikin, beujeuet krot bulèe yapha. Geucok aju sikin nyan, u yup kaso geusak. Watée teungeut lakoe ngon jeuet krot, lakoe na janggot man. Ya, bèk eunteuk krot janggot hana janggot. Ka lheueh peusuna bak peurumoh. Beudôh si lamiet nyan lom jak peusuna bak lakoe, jak peugah, "Phon teupeue droeneuh hana? Peurumoh droeneuh geubloe sikin cukôp tajam, reuncana geuneuk koh takue droeneuh." Watée ijak bak peurumoh, peue teuma ipeugah? Ya, peugah kawen dua ka? Yue krot janggot. Watée ijak bak lakoe, ipeugah neukoh takue. Oh man, berarti bunoe. Tajam that geubloe sikin. Jadi ka kheueh woe aju lakoe, geupeugah aju bak peurumoh, "Hai, malam nyoe kon bèk tapeukaru lôn," geupeugah, "hék lôn that-that bunoe. Jak tarek sawét bunoe jiôh that. Atawa berarti woe peuteungoh padé blang. Atawa berarti bunoe hana itamong moto lé keumukoh ka. Atawa le that hai berarti bunoe, pokok jih hék that." Ka jeuet berarti bunoe. Geuwoe aju lakoe, geutarek aju limbot, geuéh aju, barô 5 minèt geutarek aju groe. Iet groe, iet groe. Lagèe ureuëng teuminto beutôi ka? Ya, ban. Ilée peurumoh kira göt that teungeut lakoe. Geubeudôh aju bacut-bacut. Sikin teukana aju kaso. Geucok aju sikin. I lakoe nyoe ka geuteupeue peukak akai bunoe. Geubuka aju bati ija intang muka. Geukalon ka nyoe gét sijih peugah sai neuageue sikin neukoh takue droe. Geubeudôh aju ban trok sikin keunoe, geumat aju bak baroe peurumoh, ka neukoh takue lôn. Geupeureubah aju peurumoh geuh, geukoh aju putôh takue. Alian trok aju keuluwarga ureuëng agam. Beudôh keuluwarga ureuëng agam, ikoh aju takue ureuëng agam nyoe, lakoe. Mandua maté, hana mupeue pih. Padahai lakoe tan kawen laén. Ya, hamba ka? I peurumoh kon ineuk koh takue lakoe. Reuncana ineuk krot janggot. Ma nyang ka hana mupeue. Nyoe keuh nyoe keujadian nyang jeuet keu kasoe baloe nanggroe nyoe keuh nyoe. Nyoe keuh nyoe beureukat maté ureuëng bak peusuna, ka lé ka gadôh ureuëng bak peusuna-peusuna. Nyoe keuh nyoe paloe bak bunoe. Alian saboh treuk seujarah. Sidroe ureuëng maté adoe geuh nyang inong. Sehingga lheueh seumanoe peugafan seumayang seumiyueb. Lé abang nyoe watée seumiyueb geutreun droe geuh lam jeurat, kareuna nyang meuninggai nyan adék geuh nyang inong. Jadi, lheueh seumiyueb, rupanya na rhot sineuk euncien méuh ata langkéh bak geutukui geuseumiyueb adoe. Jadi, woe ju bang geu-eu langkéh bati bunoe hana lé euncien, hana geupeukaru-peukaru lé, geucok aju cangkôi geujak bak jeurat adoe geujak kuah, kareuna ban keujadian. Berarti seumiyueb bunoe uroe, malam baru teuingat geuh hana meuhot euncien. Yakin berarti bunoe rhot lam jeurat bak geutukui geupeutreun adék geuh. Jadi ban trok keudeh bak jeurat, geukueh aju uruek, dua boh catok barô kueh, teubiet aju apui lam jeurat. Karab tutong geuh bati bunoe, geuwoe ju rumoh, geuhôi ju mak, "Hai ma, peue na ipeubuet lé adék masa udép baroekon?" Hana geupeugah, kon nyoe ci ingat lé peue na nyang hana béreh peubuet. Oh, na geupeugah. Ijih asai ka malam ka iteubiet. Ijak lom haba bak rumoh nyoe, iba bak rumoh jih, singoh ipeugah. Jadi, meuseu lagée ceurita jameun, uroe jih jameun ka hana listrik. Jadi, watée tanyoe tajak lom gob ka mudah. Ania uroe jih rumoh ka hana beuton. Hai meuseu bintéh tupai, adak geupeugah haba lé ureuëng dua, kon deuh tadeungoe luwa. Meuseu ureuëng inong gét tanyoe meuseu ka, asai ka taéh ngon ureuëng inong, ka tapeugah si pulen meunoe, hai si pulen meudeh, si pulen meunoe, si pulen meudeh. Nyan tadeungoe bak rumoh jih peue peugah si pulen meunoe, si pulen meudeh. Jadi ka kheueh peupak-pok teuraba sehingga ureuëng rumoh nyoe ngon rumoh jih paké. Jadi nyang ka nyan, watée maté geupeuhu apui lé Allah Taala lam jeurat. Nyan, bang geupeugah teuceurita lé abang nyan bak mak, nyang keu mak, "Lôn na rhot euncien barô watée kujak seumiyueb adék. Reuncana keuneuk kueh uruek keuneuk cok euncien nyan, barô dua boh catok lôn catok, ka iteubiet apui u luwa." Nyan ban hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kasus teuntang masalah namimah atau lalat mirah rueng atau peusuna. Ka. Nyang keulhèe, soe hana peuampôn desya. Bah padum lé ka? Awai dah. Ini teungoh 10. Harap poh 10. Saboh trok jeunta kasih. Nyoe ka jeuet dakwa nyoe. Nyoe masalah sihé. Jadi, ureuëng nyang hana geupeuampôn desya malam nisfu Syakban tukang sihé. Bak siuroe trok sidroe ureuëng inong. Geujak bak Aisyah peurumoh Nabi. "Aisyah, lôn nyoe tukang sihé," geupeugah. "Lôn reuncana keuneuk tobat bak Allah Taala." Jadi kheun Aisyah, "Kiban sihé droeneuh lé, cit peugah lé. Kadang sihé jilét-jilét." Jadi geupeugah, "Lôn jak meurunoe sihé keudeh u Babilonia bak Harut dan Marut." Keudeh u nanggroe Irak. Ya, ban. Kiban cara neumeurunoe? Ban trok keudeh lôn peugah bak Harut dan Marut, lôn meurunoe sihé. Geupeugah lé Harut Marut, "Bèk na meurunoe sihé. Jadi hana faedah nyang na si desya," geupeugah. Gobnyan mantong yakin geuchik meurunoe. Ka, meunyoe ka yakin meurunoe, boh cit toh iek geupeugah lam anoe nyan. Jadi ban keuneuk toh iek ka hana jadi. Geugisa lom geutanyong lé Harut dan Marut, "Ka lheueh toh iek?" "Ka," kheun, geupeungon. "Peue na keujadian?" "Hana sapeue pih." "Oh, hana toh iek ka." Ci gisa maksud. Nyang keubeujeuet ureuëng meurunoe sihé, ya, payah toh iek lam ija krông, keuleubut, toh ék lam ija krông 40 uroe 40 malam, hana rhah-rhah. Mah han trok sihé. Ya, nyang ka keu. Padahai watèe ka na sihé ka, ban taneuk peugöt péng 100 ribèe sakét teusibuleuen. Ya, gai antok teuh. Ya, nyoe keu nyan cit. Muka ci gisa keulayi atôk iek. Gisa aju keulayi lé ureuëng inong geutoh aju iek. Ban lheueh geutoh iek, iteubiet aju guda lam keumaluan gobnyan. Lam keumaluan iteubiet guda saboh, guda nyan meuboh pak bak bunoe ngon beusoe, ipo keudeh u langét. Ya, ban. Jadi geupeugah bak bunoe lé malaikat, nyan iman droeneuh ka iteubiet. Ka ipo keudeh u langét. Hana seulamat iman lé ureuëng tukang sihé. Nyang beujeuet hana ampôn dosa. Boka. Geupeugah lé malaikat. Nyan droeneuh ka jeuet keu tukang sihé kra. Ya, peue nyang neuheuet trok bandum. Peue nyang teubayang lam ulée neubeurhasil mandum. Jadi ka keuh lé ureuëng inong nyan bak bunoe teubayang lam ulée geusineuk aneuëk gandom. Trok aju aneuëk gandom u keue geuh nyan, alèh nyan itimoh aju. Alèh itimoh imuboh aju. Alèh nyan bak bunoe jeuet keu teupông aju. Alèh nyan jeuet keu ruti aju. Nyan lagée nyan berarti lam siklip-siklap. Meuseu teubayang hawa keumeuh, jameuh aju. Meunyoe teubayang keu moto, na moto aju. Meuseu keubayang rumoh raya, na rumoh raya aju. Nyan ban lagée nyan. Jadi ban geudeungoe lagée nyan lé Aisyah, geupeugah treuk, nyan droeneuh hana cara tobat. Ya, maka hana geutueng tobat. Neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, alèh nyan soe lom bak bunoe nyang hana geutueng tobat, ureuëng nyang meukoh-koh deungon saudara. Koh-koh silaturahmi. Peugah treuk, sidroe ureuëng na umu geuh 3 uroe treuk. Gara-gara geusambong silaturahmi geutamah umu lé Tuhan 30 thon treuk. Sidroe ureuëng na umu 30 thon treuk. Gara-gara geumeukoh-koh ngon syedara, tinggai umu geuh 3 uroe treuk. Ya, ureuëng meukoh-koh ngon syedara. Jadi, bék ngon gara-gara pilpres, ngon gara-gara pilkada, ngon gara-gara pileg, ka putôh ngon syedara. Bak gob lagée nyan bak bunoe. Bak tanyoe mudah-mudahan beda pilihan hana masalah. Nyang duek pih gob keu ngon tanyoe. Jadi, nyang meunan cit, bék jeuet geupake ngon masalah peukara nyan. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, bak bunoe. Ya, bah. Ureuëng bak bunoe nyang hana geuteurimong, ya, tobat malam nyoe hana peuampon desya, ureuëng meuzina. Nyang hana geutobat, ya, roh gohlom itamong malam nisfu Sya'ban bak bunoe. Ya, jadi mudah-mudahan talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya, geutanyoe beuteumasok daripada bagian manusia nyang geuteurimong tobat lé Allah Taala dan bagian daripada manusia nyang geupeuampon dosa lé Allah Taala bak malam nyoe. Ya, tanyoe hana teumasok bagian ureuëng jieb arak, hana teumasok bagian durhaka keu ureuëng chik, hana teumasok bagian tanyoe peusuna gob, hana teumasok tanyoe ureuëng meuzina, hana teumasok tanyoe ureuëng meukoh-koh ngon syedara, dan lain sebagainya. Nyan geutanyoe tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beugeupeutrok maksud tanyoe, ya, beugeubi panyang umu, beugeubi mudah raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe teumasok ureuëng nyang mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, malam nyoe ta-useuha lé geutanyoe, meunyoe ék taseumayang tasbeh lom maséng-maséng keudroe di rumoh, meunyoe ék malam nyoe lé geutanyoe tameusalaweuet keupada Rasulullah, dan malam nyoe ta-useuha tameudoa keupada Allah Subhanahu wa Taala, beugeubi keumudahan, beugeubi keumakmuran, beugeubi bahagia donya dan akhirat. Jadi, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang terakhir, ya, harapan lôn tuan, ya, kadang na sidroe dua aneuk agam jeuet, aneuk inong jeuet, nyang reuncana neujak jiôh-jiôh keudeh u Beureunuen jeuet neuba bak lôn. Ya, karena ideh na ureuëng Aceh Utara pun nyang tinggai sideh, nyang beuet sideh, baik aneuk agam ataupun aneuk inong, ya, teuntée lheueh uroe raya lah takheun. Ya, mudah-mudahan, ya, insya Allah Subhanahu wa Taala, ya, hubungan baik geutanyoe. Inoe ramé ureuëng nyang beuet di Dayah Leue. Ya, ramé alumni Dayah Leue, Dayah Darul Falah Leue. Bak almarhum Teungku Haji Abdul Samad bin Bunda Jini. Jadi, i kamoe tiep-tiep thon na meupeugét acara khanduri. Jadi, di samping meulakée sumbangan bak alumni, juga teulakée untuk geuhadir treb-treb sigoe keudeh untuk meudoa keu almarhum bak Jerat ideh. Nyan juga kamoe, lôn selaku ketua alumni, na lôn peugét geudong alumni. Inan teumpat pertemuan geutanyoe sebagai kanto duta besar geutanyoe sinan, insya Allah barô lheueh bak bunoe éh cor balok. Ya, mudah-mudahan sithon nyang akan datang, beujeuet tacor lantai dasar pertama untuk taneuk peugét dua tingkat. Jadi, ikatan-ikatan hubungan nyang kana nyoe geutanyoe bék talupakan keupada gurée, bék talupakan seusama padum nyoe. Nyan idéh kamoe di Pidie, di Pidie Jaya, dan di Kabupaten Bireuen, setiap na meuninggai keuluwarga alumni, ayah alumni, ma alumni, peurumoh alumni, droe alumni, nyoe na meupeugét ikatan hubungan nyang meunoe. Jadi, mudah-mudahan di sinoe di Ulée Glé, walaupun takira jarak, memang na jarak gob lom di Aceh Timu, kon jarak cit. Ha, jadi, nyoe sithon sigoe bak buleuen Rabiul Tsani, Mulod keudua, kira-kira bak 22 buleuen langét, tieb thon na teupeugét khauri. Ha, jadi, neuhadir keudeh, neukalon ideh, bék aleuh tajak uroe jih nyang ka tawoe hana jak-jak lé. Nyan tatanyong pat jeurak abu na hana teupat, teuka. Padum boh bilék ka han geutudum lé. Intang teuh krueng hana geuteupeue, ka iwéh krueng han geuteupeue lé. Ya, tajak sigoe. Ya, dan trép-trép sigoe tajak, ka jeuet tameurumpok, ka jeuet takalon. Na rakan geutanyoe nyang hana igoe lé, na rakan geutanyoe nyang kana cucoe, na rakan geutanyoe nyang kana moto, na rakan geutanyoe mantong wéng tangen, nyoe ka jeuet tameurumpok trép-trép sigoe sesama rakan. Ya, dang-dang tameurumpok singoh watée uroe akhirat. Nyoe tapreh meurumpok uroe akhirat, trép that mantong. Ya, bah. Uroe akhirat barô meurumpok meunyoe na rôh lam syeuruga. Meunyoe hana rôh lam syeuruga, hana meurumpok. Meunyoe lam padang, hana meurumpok. Meunyoe lam jirat juga hana meurumpok. Ya, bah. Jadi mudah-mudahan, ya, ulôn tuan nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe ka lheueh geupeuseuk. Ya, ban. Insya Allah, alhamdulillah ka trok malam nyoe. Ya, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, pat nyang hana meukeunong, pat nyang hana beureh. Ya, di sinoe lôn tuan lakée meu'ah bri that. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.